Ti daanabi n-daa yɛli, Luɣimiya tibili Atakbir! Allahu Akbar! Ti daanabi n-daa yɛli, Luɣimiya tibili ni balligu anni walau aya ni ti tam o tuutali ŋɔ ka o daa dii kuli nyɛla aya zaɣ yini. Shɛtɔni mi pɔti ni o birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu. Shɛtɔni mi pɔti ni o ni birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu yin tuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuya ya n-ti niŋ daawa di chamiya yin tuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuya. Di niŋ nyaɣisim pam ni ti Musulin mabiligu ban be Yintu tiŋgbani ni ni laɣim na zuŋɔ laɣindi shɛli ni ti ti zaŋ musulinsi lahibali zaŋ ti taba. Kamani ti ni pun niŋdi li shɛm, dom ti zaa mi ka di yi niŋ daliri ka ti yɛn puhi jiŋli chɛ ka ti laɣim na ti puhira. Ti yɛn puhi yuŋ maa chɛ ka ti laɣim na nti puhiri li. A taaje di yi ti niŋ ka ti mali musulinima birigu yɛltɔɣa chɛ ka ti yɛn laɣim na nti zaŋ li leei taba. To ti mi deei lahabali ni ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ti kɔŋ ti mabia, ka di nyɛla ti ya ŋɔ yintuna ŋuni n-chɛ ka o sapashin bihi ka bɛ di lala ti mabia maa nyɛvili ŋun nyɛ Abdul Malik. Ti mi zaa mi ka lala bidibbil ŋɔ maa o nyɛla bia, amaa ka Naawuni lee zaŋ ninkurilim hankali zaŋ ti o ka o mali li tumdi tuma ka ti zaa di di daanfaani ya ŋɔ tiŋgbani ni. A yi lan kana ti yuli lala ti ma bia ŋɔ maa ŋun kani ŋɔ maa ŋɔ o yi koni bee di yi ti niŋ daliri ka o yi kanna ya ŋɔ tiŋgbani ni, Ti ni yɛri ti neen shɛŋa ŋɔ zaasa, ŋuni n-ʒirila na ti mali ti. Amaa di lee niŋya lahaʒibisi pam ni yi wum bee yi nya ninvuɣ so ŋun di lala ti mabia ŋɔ maa nyɛvili maa. Ŋun di lala ti mabia maa nyɛvili n-nyɛ Ustaz Kamil. Di lahi ti daalifa ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ŋun afa so ŋun pahiri afanim bibata n-zaŋ musulinsi daadiini zaŋ kpɛna ti ya ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka ti tum lala tuumbiɛɣu ŋɔ maa tatabo. Di zuɣu ka ti laɣim ya na ni ti ti chɛ ka sokam baŋ binshɛɣu din chana. Di chɛliya ka dabiɛm gbahi ya ni o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ti yi. Dama Naawuni ni bɔri shɛli din ka o niŋ la. Di zuɣu niŋmiya suɣilo pam ka zonya Naawuni ni yɛtɔɣ shɛli din wum ŋɔ maa. Lala Abdulmalik maa, Naawuni yɛn zo o la nambɔɣu o ni tum tuun shɛli ka ŋmaligi ŋɔ maa. Di zuɣu ŋun vuhiya, tinim ka di na tɛhiri. Di ni di tɛhiri ni lala Ustaz Kamil so yɛtɔɣa ti yɛl o maa ŋun daa chaŋ ti ʒi o daadiini na ka ti lan chaŋ ti tum tuun be shɛli o ni tum ŋɔ maa tatabo ka di zuɣu yɛn chɛ ka ti yi neesim puni n-labi chaŋ ti kpe zimsim ni ni ti niŋ ya dahin shɛli kam. Ka lan pahiri o yɛtɔɣa, Naawuni n-dolsiri ninsala, nam Naawuni n-dolsiri daadam. O mi yi dolsi ninsala ka o daaduma bi deei, dahin shɛli beni ka o ti yɛn tum tuumbe shɛli Ustaz Kamir ni tum ŋɔ maa tatabo. La ilaha illallah. Zuɣu pumpɔŋɔ Abdulmalik o ni pa do luɣ shɛli polo maa, o lan ka bukaata ni binshɛɣu pahila adua kɔŋko ka o pa bɔri ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Ka o chɛliya ka ti niŋ adua n-ti o ka Naawuni zaŋ li zo o nambɔɣu o dooshee maa puuni. Naawuni chɛl o taali paŋ o. Naawuni zom o nambɔɣu ka nyahi tayibihi shɛŋa o ni daa sarigi tum zaaha. To, ti niŋmi kul huallahu pia ni yiniyini n-zaŋ ti lala tuma duu ŋɔ. Qul huwa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Oi. Musulma biligu. N zaandi kpe ni n zaŋ suhupiɛlli lahibali n tin ya. Ni kanna ŋɔ, n nyɛla lifa ka lahi nyɛ lifa yɛm. Allahu akbar. Allahu akbar. Ti nyɛ lifa yɛm. Allahu akbar. Amaa ni nyɛ o luɣ shɛli maa, ti yi ŋɔ mɔɣili maa nyaaŋa ka n yi o. Ni kanna ŋɔ, ka n nyɛ o nimaani. Hal n chaŋ o sani ka m min o ti di fiila, ka n yɛl o ni o Musulim mabiligu bi be mɔɣu ŋɔ ni n-niŋdi ibaada. Di zuɣu yi o chɛ ka n zaŋ o kana kpe, ka yi zaa ti dii di shɛhira ka nya o. Allahu Akbar! Ka o yɛli ma ni o Naawuni jɛma puuni ni o ibaada puuni, O mini Naawuni daalikauli nyɛla ka ŋuni yɛn chaŋ kpɛna ti ya ŋɔ yintu tiŋgbani ni. Ni yintunima ban n-nyɛ ban yɛn kpɛna mɔɣu ŋɔ ni nti bo o shee n-zaŋ o kpe ti ya yintu tiŋgbani ŋɔ puuni. Atakbir! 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 Allahu Akbar! Alhamdulillah! Alhamdulillah! N yura a shiri nyɛ o naa mini a yi. Ee, n yura. N kul nyɛ o mi ni n nina ayi. Hal man ni di nyɛ o gba, n ni bɔrimi ni m paag o. Ka m min o ti ʒi fiila ka o zaɣisi, ka ku taɣi n zuɣu. Kai! Di nyɛla ŋuna Ustaz Ismail m-bala maa. Di tu ni kaman n niŋ binshɛɣu. Wulana Naa. Alaafee ka n dii n laɣim ya maa. N deei tibili buɣulan sani. Naa. Naa. Ni lifanim la bɛ ni puuni so yaa kpe ya ŋɔ na. To ni yɛlimaŋli mi, lala lifa maa ŋun na bela yɔɣu ŋɔ ni dara, o na bi paai ya ŋɔ na. Ka yɛli din ŋuna ni laɣim mini kpamba ka ti zaŋ ti zuɣu gbaɣili taba n-nya ti yɛn niŋ shɛm n-gu ka taɣi lifa maa. Ka o kum nyɛ napɔŋ n-kpe yi du tiŋgbani ni na. Din chɛ ka n laɣim ya m-bala. Naa, o din niŋ ka o na be mɔɣu maa ni maa, ti yi chɛ ka sapashinnim maa ka bɛ dii yina m-paag o mɔɣu maa ni nti di ku o mɔɣu maa ni n-labi. Di saha so gba yi ti lan yɛli ni o yɛn kpe ti tiŋgbani ŋɔ ni na ka nya li, o daa ku lan buɣisi yaha. Naa, yɛlimaŋli, man nya ka ti ni niŋ shɛm maa zaa di ŋmanila ti zurila ti shinshiin ka doli ti. Dama ti shinshiin lee bi ka doli ti, ti zaa mi ni ti yi ti mali buɣili ŋɔ naai, ti ku lahi nya jɛta bee bufu ka o mirina ya ŋɔ, dama tiŋgbani ku saɣi. Ka din lee nyɛ dabiɛm ka ti zɔri maa, ti chɛl o ka o kpɛna, ka ti nya buɣili yintu ni chɛ o. Buɣili yintu gba ku tooi ka o kpɛna, amaa ti lan yɛli ni sapashinnim ŋɔ yima. N lan chɛ ka pali buɣa ŋɔ ni mali naa ka bɛ kuna, ka yɔɣu maa ni ka bɛ yi be. Di zuɣu bɛ gba yi na kuna ti dɔni vuhi, ka bɛ ni vuhiri ŋɔ maa mari viɛla. Ka buɣili gba, di ŋɔ ŋɔ buɣili gba tuma m-bala. N ai. Naa, a nya yi ni ku mali yɛtɔɣ shɛli wolisiri kaman ko n-ʒiya ŋɔ maa? Naa ni boli ti na ti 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 tib shɛli ŋɔ maa. Man pun deei li m-pɔi ka naan paai na kpe ŋ-ŋɔ. Domin naa ni m pun gbubi li mi ka naan paai na kpe maa. Ni kanna n dolila ti yiŋ ŋɔ nachin naa yiŋ. Ka o ti ti ma lala tibili ŋɔ maa. Ka lee ŋmaligi yɛli ma ni ŋun bɔrila din yɛn niŋ shɛm ka lala lifu ŋɔ maa ka o kpɛna yiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Ni ti yɛn niŋ tam ka o kpɛna yiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni ni ti niŋ o ka o kpɛna, o kum ŋuna di kpalim o nuu ni. Nachindaa ni zaŋ lahibali shɛli ti ma ka n kana kpe ŋɔ ba. Di zuɣuya man bi nya ka di nyɛ yɛltɔɣa shɛli, din yɛn nyɛ yɛltɔɣa shɛli ti ti nyɛla ti yɛn niŋ shɛm ka o paana yiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, dini kaman dini n-nyɛ yɛltɔɣa zaŋ ti ma ni. Ti mi zaa mi nachindaa maa yɛltɔɣa. Di zuɣu lahibali shɛli din beni ti ma ŋɔ m-bala. Di ŋɔ di viɛla. Din nyɛ di nachindaa n-yɛli lala. Di viɛla. Eeh to yɛlimaŋli binshɛɣu din muɣisi ma pam m-ba wulala. Din nyɛ n kogaliga dini n-nyɛ Nagumsi niŋgbuna ŋɔ. Yi zaa mi ka Nagumsi n-nyɛvili m-bala m biɛhigu puni dunia ŋɔ ni. Binshɛɣu ka luɣ shɛli ka n ni lahi yu lala bini nti paai Nagumsi. Ka buɣili yɛn tu ti dahim o dahindi shɛli o ni dahim ŋɔ maa m ba wulana. Gɔgaligi zaɣ titali n-nyɛ li. N gba ʒiina ŋɔ nyɛla gɔhi n-kuhiri ma, ka saɣidiri ŋme gɔhi kuhiri ma. O m ba wulana n ka suhudoo. Di zuɣu ni yɛn yɛliya shɛm, yɛn bɔla soli n-ya ŋɔ tiŋkpansi ŋɔ zaa. Tiŋkpansi kɔbisiyɔpɔin ni pihinahi m-be n sulinsi ni. Di chɛ ka bɛ ŋme mɔri bolli, ka n dim o n sima o yi yi polo n-tim na gumsi ni yo din lan saŋ yo shɛli nyɛvili kam. Tɛha ni ku tooi gbaai. Paani ni wula eh wula alaafee paani zaŋ suɣuro eh n mini nagumsi niŋgbuna ŋɔ dini n chaɣa a kumdi shɛm ŋɔ maa kpaŋ suɣuro a nyɛ ni mo shɛm di nyɛ yurili man n yu nagumsi n garigi n ti boli ni nam sokam ni amaa n zaŋ n tim Ti shɛli kam yi ti boli ni tima n zaŋ wolim doro maa wolingi zuɣu niŋ suuro a nya ka n daa zalila guni n gu ninvuɣ so ŋun yɛn tib o ka n zaŋ o zaŋ ti o ka n zaŋ lala buni ŋɔ n zaŋ ti din lana ni yɛra ŋɔ Pumpɔŋɔ m paala lala buni maa buyi ni zaŋ ti ninvuɣ so ŋun yɛn yi polo n-tib naɣigumsi, ka chɛ ka bɛ moli niŋ suɣiro. Di bee n-niŋ daba ayi ŋun yɛn tib o ni yi polo, dama bun shɛli ni zali maa, ŋun tib o ka o kpaŋ n-yi zaŋ li ti o. Buɣili yi tu ni nam ninsal kam. Lala nira o hankali ku tooi tɛhi gbaai li. Di zuɣu di ku niŋ daba ayi soli yi polo n-tim na gumsi. Zaŋ suɣuro Awuya di ka di nya niŋ shɛm shee so yi polo n bo faako ti na gumsi n tibi na gumsi niŋ suɣuro oi paani eh abba. Wulana wula suɣuro yaha wulana suɣuro n tira paama yi duna champoli ma suɣuro abba wulana yuli ma buɣuli ŋɔ di maliŋ n daa chɛ ka ti ka suhudoo zuŋɔ n nya paɣapuulan maa n chaŋ ti mali buɣili yintu ka di daa miri shɛm maa ka naan lan tom kpaŋsi n gari laa buɣili yintu mini nam ma n zaŋ ma leei duuma ka n su dunia binshɛɣukam wulana ka n dabali ti ka alaafee n nyɛvili n suuri yura dunia ŋɔ n ku ka binshɛɣu na gumsi kɔŋko n-nyɛ n nini bɔ ko n-nyɛ binshɛɣu buɣili yintu ni tiba ka buɣili yintu ti sɔŋ na gumsi ka o do o ni do do shɛli ŋɔ hali ka ti nya paɣapuulan maa mali buɣili ŋɔ ka di bi taai ka di bi taai ka daa kpaŋsimi ka a yɛn suhiri wulana wula suhiro. Nam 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 suhiro Ni yɛn ni suhiro maa kai a tiŋkpansi maa zaa bɔɣa ni di binshɛɣu kam n tɛha di din ku nyɛli nyɛla yintu ku dihi ti vi mini buɣili yintu ku dihi a vi. Doro maa ni daa yɛn kpe o, ti daa mi din kpe o shɛm. Biɛla biɛla maa n daa nyɛli hali ka ti sɔŋ o maa. Di zuɣu ka yi yaa zo n-suɣir o maa biɛla biɛla din lan chaŋ. Di zuɣu binshɛɣu kam nyɛla suɣiro, suɣiro, suɣiro. Wulana, wulana dabiɛm gbaai ma. Suɣiro. Dabiɛm gbaai ma pam wulana. Oi! Nam, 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 nam. Oi! Nachinna, kai, a ʒe a bidibga n-shiri nya. Ai, m bi chani na yili ka ya ka doli na ti yɛla naa ni boli ti shɛm, ka a zaŋ lahibali shɛli ti ma. Lala lahibali maa zuɣu ka naa boli ti maa. To yɛlimaŋli, a mi ni di zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ma maa, n zaŋ li sɔŋ. Di zuɣu bɛ deei li. Bɛ deegi a yɛtɔɣa maa. Di niŋ ba nyaɣisim pam. Ɛɛ, tɔ amaa din lee pahi, n yɛrila Naa Dafali mabia. O barigu maa yɛtɔɣa ka o zaŋ n-sɔŋ. Ni di nyɛla binshɛɣu din nyɛ gogaligi zaŋ ti o, o bi gbihira. Ka o yɛli ni ninvuɣ so ŋun yina o dim n-nyu o bee o sim n-nyu o, ka o yina ti tib na gubisi ka o nya alaafee, ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti o ariziki shɛli, ka daadam haŋkali na ʒin gbaai lala ariziki maa. To ka n yɛli yɛri ŋuna, di simsi ni n zaŋ lala lahibali maa na n-ti ti a. To amaa buɣulan yin kuli ka n yin kana kpe ŋɔ. M mi ni chaŋ ti yɛli buɣulana, buɣulan gba zaa ha mali kore ni da gubisi barigu ŋɔ tibbu zuɣu, domin ariziki shɛli din be di ni la zuɣu. To m mi ni din taɣi pam ka n kana ti yɛli lala yɛtɔɣa maa, domin m bɔri ni a gba zaa ha dee, m bɔri ni a gba zaa ha timla nagumsi barigu ŋɔ maa puuni ka, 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 maa mi nayili maa ti ni ŋuna ti ka dee, ti ka kukɔri. Ti kukɔɣu ku nyɛla nayili maa. Di saha maa a yi niŋ ka di nasara yi kana, ma man gba zaa ni deei. Ɛhɛn, to di zuɣu ka n ku yi chɛ ka n kana ti deei n-ti a tibili. Oi, di viɛli zaa. To. A kpaŋ a maŋa. To. Di nyɛ shɛlikam. To, di ŋuna n-kɔhi niŋ ma. Naa, naa. Kai! Di ŋuna, yɛlli kam nyɛla dooshee. M bɔrila tibiri zaa n-je tib ka lo tia. Nyini n-daa zaŋ tia ŋɔ n-zaŋ ti ni di ti muɣisi ka di muɣisi ŋɔ. Ti ni kum ma n-deei nasara, n kum n-deei suhudoo, n kum n-deei suhupiɛlli. Kumsi biɛɣu neeya, suhupiɛlli deebu biɛɣu neeya. A yi bela zuɣusaa m-be nudirigu m-be nuzaa, nyin zom na ti deeg a ŋman piɛlli m-mɔɣu, ka zaŋ m bo n-ti ma ka deegi n faaŋa na gumsi. Alizinnim doro, bukpahinim doro, ninvuɣ biɛɣu doro, pɔhili! Pɔhili! Chibili! Kali! N je tib ka lo tia bɔrila tibiri zaa. A daa tibirimi ni kali n-tibiri ni chibili. Isima Nagumsi Nagumsi Isima Isima Nagumsi Wa Dam be duu Yɛlimi be dini. Bula wula. Naa n toya zuɣusaa. Bulara. Bo nya toya zuɣusaa wa. A yɛma mini nakumsi dɔɣi maa di ti bi nyaŋa mi. Ninvuɣ ŋun kɔbili ni ka dɔɣi maa lee doli kpaabu, ka a ti dɔri ka zuɣusaa waɣa. Bula a to ka zuɣusaa waɣa ni kulisa a yaannim tooni zuŋɔ. Kai! Hey, dinna! Naa, buɣulan ka a yɛn nyɛ? A yi nyɛ buɣulan domin o kom nagumsi tibbu zuɣu, di ŋɔ nagumsi ni kpi. A yi ku buɣulana, nir kam ŋun mali tahima ni o kana ti tabi nagumsi, vinnyaɣili yɛn gbaag o bee dabiɛm yɛn gbaag o, domi o mi ni o yi ku o tibbu, a ni di o gba nyɛvili. Di zuɣu n yɛri sɔha ni ka a di chɛ ka buɣula chaŋ. Chama buɣulana. N naa, alaafee ka n kana ni n nyɛ ti. N ʒila suhupiɛlli lahibali na ni n ti ti a. N wumda. A daa bi ti ma buɣili ka n kuli ti jɛmd a. Buɣili maa ti ma lahibali ni n yɛn nyɛla arizichi shɛli din ka ŋmali, ka di mi bi niŋ daba ayi ka a sɔŋ arizichi shɛli din ka ŋmali ni ŋun tim ma gubisi a ni zaŋ arizichi maa zaŋ ti o. Pala n-nyɛ li. M mi ni jɛmdi buɣili maa, bɛ daa ti ma la ti shɛli, ka lala tim maa di na bɔri malibu din chaŋ bakɔi sunsuuni ni yi mal li ka kana Nagumsi ni nya alaafee o fa. Di zuɣu ka n di kana ni n ti yɛl a. Alaafee ka n kpe a maa. N chaŋla n kpɛla yɔɣu ŋɔ ni ni n ti yaɣi tambiɛɣu na n-ti ti noli. Tɔ! M paala kpaliŋ mɔɣili ni sinsaɣima maa ni n-nya ninsal piɛlli ka o chana ka n dol o ka o kpe gabili titali polo nti paai di gbinni n-yɛrigi bini ka tam di zuɣu ka n kpalim baɣi ya yuuni ka o ku tam di zuɣu yɛlimaŋli ti yɛn baŋ ŋun bala n-yɛl o nyuhi ni. Kai! Wulala! Laɣisim sapashin bihi ŋɔ ti ma ka bɛ kpe yɔɣu maa ni nti ku a ba maa labi yoli. Laɣisim ba! Tiŋ naa. Di laɣisi ba ti ma! Tiŋ naa, a ni suɣili o. Di niŋ laa, a nya ni fa so ŋun kpɛna ŋɔ maa chɛl o ti ma. N yɛn zaŋla kuɣ yini n-ku ŋmana ayi. Ŋun chɛ ka n yɛli la, N yi tib ma gumsi, ka vaagi arizichi shɛli a ni zaŋ sɔŋ ŋɔ maa, ka lahi ku lifa ŋɔ, a yɛn ku lan vaai buni pahi. Bɛn nyɛ chɛli o ka o kpɛna, o mi ma ka m mi o. N ku mi ni ni ku kpɛna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ, o ni biɛhi n naba na. O yi kpɛna naai, ka yi kpe o nuu ni, ka a laɣisi ya ŋɔ zaa ka bɛ ti nya ni yɛn di o nyɛvili shɛm. N yɛn di o nyɛvili haŋkali ni ku tooi deei. M bɔri ni n di o nyɛvili ka ya ŋɔ yi n-tu nɔbili gba ka o ti yɛn lɛbi li fa ka dabiɛm mali o. M bo fa wulana ti barim yɛli ti naa n da wɔhu a darila wɔri kpɛm naa da wɔri chɔɣingu wɔri kpɛma bukaata kubu dali a yɛn bobo la wɔri kpɛma bɔbiri ka o lee ku ku wɔri kpɛm bukaata yɛlimaŋli n yi nachin naa bɔn ya yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di lu m palipali ni pam yɛlimaŋli shiri nyɛli ʒintu buɣili shiri yihi bidib kuŋ ŋun puu biɛri yinti polo. Bɔmbɔŋɔ maa zaa daa bela man binnamda ni, ka m bi mi bɛ ni be shɛli ka o ti yi polo maa. Ɛɛ, diri ka o yɛli ti maa, Ni afa maa gomilo, ninkura mi yɛli ni nakpa yi nti laa ni nir ŋun baŋ li, ŋuni n-gbiri li. Ni ti m bo nɛma nima alaafee ɛɛh zaawun ŋmalli ŋɔ maa ka n doli n gom ni n nya yɛtɔɣ shɛli ka di bi niŋ ma nyaɣisim ka di wuhiri ma ni n yi niŋ fawaɣili ka lifa so yɛla ti n yɛri la ka o yi kpe tiŋgbani ŋɔ ni na barina zaɣ titali ni tum tiŋgbani ŋɔ ni. To yi ban bi ʒiya ŋɔ maa, yinim ka n nini tiɣi ka yi ni tooi tum bidibilim tuma n-ti ma ka so paligi. Dini n-chaɣ m boli ya maa. Ti zo m-bɔri ni noo safiɛŋ kum yim ka yi zaa yi ya ŋɔ n-kpe yɔɣu maa puuni n-vihi voya ni tuturi ni luɣili kam ka o yi be ka yi sa ku o. Suɣu ka kuna yi wumya. Nduma, yi wumya. Mohammed, Isaac, ka wula ka o ti yu shɛm maa? Don di tu ni saɣiri kana ka tiri puhi magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Doo chɛrimi ni o yuli. Lamba, lambo. N na niŋ ya suɣulo pam. Chɛliya ka n na yɛli ya binshɛɣu din na taɣi ma ka n naɣisi bela ka ti naan kpɛna ŋɔ. Yi be lahibali bɔni? Ti ya ŋɔ naa, o zalila arizichi kara! Ku zaŋ li mi zaŋ sɔŋ. Ni ŋun kpaŋ o maŋa n-yina ti tibi o dapali dɔɣiri ŋɔ, o zaŋ lala ariziki maa zaŋ ti o. Bɛ ni buɣisi li maa ka laɣ bihi yɛn nyɛ li, ka ti doo n-yɛrila Ustaz Kamil ka o yina ka o maani shili ni Naawuni be so m-biɛɣu ni ni o sa chaŋ ti pii ka deei lala laɣiri ŋɔ. Ayiwa ka lahi yiɣisi m-bɔŋɔ. Lala di mali di mali biri pam. Ai, ku nyɛ fo ka o maani shili ni Naawuni be so ŋuna Ustaz Kamil. Ni o sa chaŋ ti tibi o ka deei lala laɣiri ŋɔ. Lala ariziki maa. Naawuni zuɣu Isahak, to yɛn yɛla eh, a nyɛ zuŋɔ ni chɛmi ka a baŋ ni kaman ŋuna Naawuni zuɣu Mohammed eh, Alkurani aya chiye chiye di lan ka Ustaz Kamil ni ka o chani maa. So ŋun dee bɔbisi ni o chani ti tum lala tuma, Naawuni zuɣu n-di vi pam. Ma a nya o ni daa pun di vi shɛli la, to vi bihi n-daa na bala maa, ŋɔ maa din ni gari lala. Vi ŋun na pii nim maa, o na n-di vi pam, vi chuɣima balibu kam andunia yaaŋa zuɣu. Hamza, Ishaq, di yɛriya lala. Eh, di yɛriya lala. A'a, di tuya ni ti niŋ aduwa ti o ka o chaŋ kpabbu maa shee nti tooi nya di nasara. O yɛn tib so ŋɔ maa, n yɛrila ni a bia maa ti daanjo kpiɔŋ m-bala. O yi tooi nya nasara tibu ti da'awa ŋɔ maa din yɛligi yintu tiŋgbani ni. Di naan viɛla amaa din ku tooi niŋ la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. I puhi ma gari. I ku ʒimi ni suhu yini. Wai! Chɛ ka n zaŋ lahibali shɛli din beni ti ya ni bi viɛla. Kai! هدوا جدار العز والناس تبنيه صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناويه يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا طغمة فساد تبغي الشر تشريه بنفوسهم صاروا علينا عقايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناويه يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا. طغمة فساد تبغي الشر تشريب، بنفوسهم صاروا علينا عقايب. من الوطن شبعوا ونسيوا حساني. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Good morning. Good morning, Dr. Aisha. How are you? Fine, thank you. Please make yourself comfortable. How's work? It's good, thank you. And my boy? He's doing very well. He's almost recovered, but I'm waiting until he fully recovers before I go home. Thank God. Thank God. MashaAllah. MashaAllah. But today, it seems like your mood is down. Are you okay? Yeah. All right. One of my imams went to a village called Yintu to preach. And the princess of that village is seriously sick. Oh no. And it has come to my notice that if my imam is able to cure her, he will accept the Islamic religion. So that has been my source of thinking. It is bothering my mind. I'm thinking of the solution. Yeah, that is what is worrying me. I think I might know something that could help. Really? Yes. What is that? I know a spiritual song in the scriptures. And if we could translate it to Dagbani for the princess to hear, she will recover. Sure. Yes. No need to waste time. Come. Ka bɔnti kum ka ka message ma. Oi. A bɛ jɔn tɛmɛ message ma. Video nyɛ gba. Ya, kasi ni ŋɔ yɛn ya. dunia ŋɔ Ka o bi tooi yiɣisi zani ka lu. Di lahi be biɛhigu ni ma wumya bo ka bi tɔɣisigu yugi ti yagi. Tunaawuni tumdɔn tumo boli shɛm, tumali dama kam biɛri biɛra. Nyɛvili bela n Duuma nuu ni, Adam be ka nuu dinni. Nagumise, nagumise, Toban mini akpang boy be o maye. Nagumise, nagumise, Toban mini akpang boy be o maye. Karame, suhumbe, Tonawan aya be Qurani puniye. Nagumise, nagumise, Toban mini akpang boy be o maye. Bɛ kuli tooi be bana dunia ŋɔ, ka o bi tooi yiɣisi zani ka lu. Di lahi be biɛhigu ni maa wumya bo ka bɛ tɔɣisi o yugi ti yagi. Tɔ Naawuni tumdi o tuma m-bɔri li shɛm, tumali tahima ka ŋun be di kpira. Nyɛvili bela n Duuma nuu ni, Adam bi ka nuu din ni. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpambi be yoma ye. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpambi be yoma ye. Karimmi, suhum ye, to Naawuni aya be Kur'ani puuni ye. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpambi be yoma ye. Doro ŋɔ daa gbaagi biyuli booni Mayinatu ka di nyaaŋa o daa ti kpaŋmi ye. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpaŋbi be yoma ye. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpaŋbi be yoma ye. Suhummi, karim ye, to Naawuni aya be Kur'ani puuni ye. Nagumisi, nagumisi, to baŋmi ni a kpaŋbi be yoma ye. Ma. Ma. Wula. Nagumsi. Wula ka di kani. Ma, n dɔɣi. N dɔɣi yilli ni yilli ni tiba ni. Ma, lala yila maa niŋ ni di chɛla n kɔba ni n-chani n kpaŋkpaŋ zaa ni. Ka n neegi n nina, n ni neegi n nina ka n ŋmanila n nyɛla alaafee niŋgbuna ni. Ti nya mɔni yiɣisi ʒini n-vu m-maŋ na hal ti tabili kpe ŋɔ. Ma, n ni di bindirigu kum mali ma. Ma, n ni di bindirigu. Zaŋ bindirigu maa ta. A di bindirigu n ka ni ka. Naa, lahichibisi saliŋ ya yuŋ maa. Lahichibisi. Oi! Nagumsi. Yuŋ maa, yuŋ ti zuɣu ka n ku doya ka Nagumsi ti boli ma, M ma! M ma! Ka n vaai yiɣisi. N vaami yiɣisi ka Nagumsi zaŋ o maŋa n-chani ti kpa. Ka m bɔhi wula Nagumsi, Nagumsi? Ka o yɛli, M ma, wei n-kul domi ka ku wum gilli ka di kul yi yɔɣu maa ni n-ku kana ti kpe n zuɣu ni ka di ŋmanila bɛ ni yi gbaai niɣilingi la ni ka di tam o niŋgbuna ka o tooi nya yiko ni neeg o nina n-tom wuɣi o maŋa ni n-yiɣisi ʒini n-zaŋ o maŋ ti jɛli dikpuni ni kumsi naa ka yɛli ma, M ma, wɛ ka di niŋ ma faako wɛ ni di ni o ni di bindirigu ka n ku niŋ kirikirikirikiri n-kpuɣi bindirigu maa na ti sali na gumsi. Oi! Ka niŋ suhupiɛlli. Oi! Buɣili yintu, buɣili yintu, buɣili yintu. Eh, nyama, n yaannim jɛmla buɣili yintu, ka n banim jɛm buɣili yintu, ka dɔɣi ma ka n jɛmdi buɣili yintu. M mi ni buɣili yintu ku dihi ma vi. Di chɛra a nya lahiʒib shɛli a ni sa nya maa zaa buɣili yintu tuma n-sabila. To man daa pun yɛla ni buɣili yintu n-sɔŋ nagumsi ŋɔ. To bɛ mi sɔŋ o ŋɔ maa pa daliri shɛli bɛ bɔrila o maliŋ. Di zuɣu n yi bo maliŋ maa m mali buɣili yintu nagumsi ni nya alaafee. Dama yintu buɣili maa dini n-nyɛ binshɛɣu kam dunia ŋɔ dini n-namda dini n-kura. Ti zaa buɣili yintu n-nam ti ka lee pii ma ka n nyɛ duuma. To di zuɣu di ka din yɛn niŋ shɛm ka buɣili yi ti dihi ma vi. Naa, di gabiri ma ni, di gabiri ma. Je ka buɣili yi n-tu yɛn yina nti yiindi yila. Bɛ ni yɛli ni lifa so chaŋ kpe ti ya ŋɔ la, ka yi wumdi o damli ka o be yɔɣu la ka na bi paana la. Lala afabili maa ŋun sa kuhi yilli maa m-bahina ka di kana ti kpe Nagumsi zuɣu ni. Ka Nagumsi nya faai ka o yiɣisi ʒini n-tooi di bindirigu maa. Naa, man yɛn nya ka a bi chɛ ka bɛ bo afabili maa shee n-kana, o naan sɔŋ ti ka Nagumsi yiɣisi. A ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. N ni bo gandam moya ka bɛ kpe yi nti yɔɣu maa ni. Afabili maa o yi bela tiŋ bee saa, n gbaag o tima na. Oi, Nakoro, yin ni daa bi chaŋ yɔɣu maa ni maa, yin daa bi nya binshɛɣu. Oi, nyama a daa yɛn nyala binshɛɣu. Ka di niŋ a lahiʒi ka a ku be yaŋɔ kuuni a bidibila a bi kpe mɔɣu ni a ku nya binshɛɣu. Nyama, n daa ti nya tɔŋ shɛli, tɔŋ maa di galisi. A daa ku saɣi nyin yi bi niŋ saha di ŋmaagi a zuɣu, man ni wɔɣ o n shee ka di yɛn gbaai. Ai! Nyama, lala tɔŋ maa di pa wɔb tɔŋ maa Nachimba, yi ʒila ŋ-ŋɔ ni kamaana ka alaafee ka n di ka n kamaana buɣa n-tim ma na ni n zaŋ lahabali la ti tin ya ni lifa so ŋun kpɛri na yiŋɔ la ni naa malila nia ni o tim yɔɣu maa ni ka bɛ ti zaŋ o kpɛna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. To ni buɣi yi ti mi tooi tibili ni lala lifa maa tiŋgbani ŋɔ ni kpɛbu na, di bi viɛli ti ti. Di zuɣu ni yi laɣisim ya taba n-kpe mɔɣu maa ni, voli kam ka yi yɛn kpe n-gbaai lala lifa ŋɔ maa, yin kpɛmiya n-gbaag o, ni yi gbaag o, Yin dimi o nyɛvili. Hey! Di niŋya lala. Nachina. Nazo. Ah, naa mini a bi mali. Wuya ka ti tɔɣisi. Eh, nachina. Maa gba mi ti yi ŋɔ yɛtɔɣa. Buɣulan tim ma maa na. Buɣulan mi gba ni tim ma maa na ka o gba suhuyurilim nyɛli. Buɣuli yi n-tu n-zaŋ lahibali ti o, to binshɛɣu din chɛ ka n gba zaa ti kana ti n-tiri ba lala tibili maa bala, ka n gba suhuyurilim n-nyɛli. Di zaaha yoli, buɣulan ni tim a maa, di di tu ni a ni kana nti ti ma tibili. To amaa di bi galim. Nayili ka n yina maa, n chaŋmi ti bɔhi tiŋ naa ya daliri boli tahili ka o yɛli ni bɛ chaŋ bɛ yi nya lifa maa ban zaŋ o kana yiŋ ti tiŋgbani bɛ di ku o mɔɣu maa ni. Ka tiŋ naa yɛli ni m ma tinim daa gbaai li ni ti mi ni daa gbaai gbaari shɛli maa. Dini n-tu, dama ti daa gbaami ni kamani ti zaŋ o paana ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni nti ku o kur shɛli din yɛn chɛ ka daadam bia kam nya li ka ku saɣi ni o lɛbi li fa. O yi paana ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ti yɛn ku o la daɣiri kubu, kur shɛli din be ka daadam bia kam bi suhiri ni o nyɛvili ti yi ni la laa kubu maa. Di zuɣu di fa maa ŋun kpɛm na maa di chɛya ka di nyɛ suhusaɣiŋgu zaŋ ti wa. O yi kpɛna kpe ŋɔ ka so n-yɛn yɛl o. Ustaz Ismail, a yi kpɛma yɔŋɔ ka so n-yɛn nyɛ li. Ŋuni m-bala? Ŋuni m-bala? Sorry! A yuli lee booni? N yuli m-booni Ustaz Ismail ka n yi Tamale na. N kana tiŋ yuli booni Pilinyiŋ din be Yituna tiŋgbani ni. Musulimi n-nyɛ ma ka n gindi n-niŋdi da'awa yan yɛri niriba n Duuma Naawuni ni karigu yɛltɔɣa. Ka daa n yɛtɔɣa ka a gindi yɛri ma, dama mani ka bɛ booni Duuma, mani n-nyɛ Naawuni. Naawuni deei maa so. N ni gindi n-yɛri na so yɛtɔɣa ŋɔ. Ŋuni n-nyɛ na so ŋun nam zuɣusaa ka nam tiŋa? Ŋuni n-nyɛ na so ŋun nam tihi ni mɔri, n-nam zoya ka nam mɔɣa? Ŋuni n-nyɛ na so ŋun nam binshɛɣukam din be anduniya yaaŋa zuɣu? n-tabili ninsal mini o yaaŋa zaa. Lala naa maa o yɛtɔɣa ka n gindi n-yɛri salo ni bɛ baŋ ni kpiɔŋlan be luɣ shɛli polo n-su zaa. Lala naa maa o bi dɔɣi so mi bi dɔɣi. Zɔri n-niŋ suɣiro pam ni bɛ kuli bo n-gbaai yi ni ninvuɣ yino gba n-zaŋ o na, ka n ti wum o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli, ka di viɛnyɛ buɣili yintu n-tabili m mini Naawuni, ka bɛ ti zaŋ a na, ka a ti shiri yɛri yɛtɔɣa. Din wuhiri ni na so be luɣ shɛli ka bɛ jɛmd o, ka di pa man yintuna a chaŋ poli maa zɔri, ka a zani n ninni n-tɔɣisi na so yɛla, ka di pa man yintuna a chaŋ poli maa yɔŋ pɔla kur shɛli, ka a taba ka bɛ ti lahi wum. Yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisiri tiri ba ka di birigi li nam maa, ka niŋ li katiŋa n-yahi la dunia ŋɔ n-yihi a mini a balli zaa dunia ŋɔ puuni, ka a baŋ ni man yi tuna a kpɛm poli maa, mani n-nya dunia maa ka nam a ka a be di ni. Na. An suɣili. Ban suɣili. Man daa pun yɛla. Yaa chuɣu kpɛna yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ŋun dee yi paana ni chɛl o niŋ nuu ni. Ka salo laɣim ka n ku o kur shɛli bɛ ni na ʒi ku ninsala, ka n ku o daɣiri kuri. Kamani ni daa ku paɣapuulan maa shɛm maa, ka yiŋɔ daadam ti lahi tilim ni o niŋ o ni niŋ niŋsim shɛli ŋɔ maa, ka dabiɛm gbaag o di zuɣu ka n suɣil o. Nachinna baba pe tuya ka wuma tumuli binyɛra ni duuma nyɛma a nɛma la naŋgban kpeeni bee a bi dihi la nam tabili a bi saɣiti ni mari ʒi su dunia zaa binshɛɣu kam din be di ni man yi n-tuna a chɛ poli ma mani n namli bi bi yɛla lala to n yɛn yɛla mi a maŋmaŋa mani n nama binshɛɣu din be a tɛha ni a zuɣupuŋɔ maa ni yɛn tɛhi shɛli ni din pun tɛhi shɛli ni din na yɛn tɛhi shɛli Man yi tuna chɛm poli maa, n yiko ni m-bala. Man yi tuna chɛm poli maa, n milinsi ni m-bala. Yɛm milimi hal ka mi ni a bi dihi tabili n Duuma nyama, hal buɣili yi du a bi dihi tabili ni dini n-nyɛ binshɛɣu din tu niŋ binnamda zaa. bi jɛmda. Nachin naa, buɣili yin tu bi mari ʒiri. Buɣili yin tu daa yɛli ma ni n yi bɔri ni nakumsi o nya alaafee. Shɛli kam kula lifanim bibayi ni yi deei yi niriba ayi nyɛvili nakumsi ni nya alaafee ka ku lahi doli marigu ni hal kuli mali wɔra. Di zuɣu n yi kuli mi ni a bi doli ti, a bi nya a ni yɛri nɛma maa ka taɣira n-yɛri biŋmahi ka yɛri nɛma ŋɔ. Ka n shina. To ni n shina maa ka shɛli n yi guhirimi ni buɣili yin tu o deegi n suhu ka yihi lifa m pahi a zuɣu. Yi mi yi polo lifa n-nya lifa n-ʒiya ŋɔ. Din kula yi niriba ayi maa ka na gumsi nya alaafee. Ka a naan baŋ ni Duuma n-nyɛ ma, ka bɛ bi mali nam n-ŋmaŋsiri binshɛɣukam biɛhigu ni. Di zuɣu m bɔrimi ni a nya ni yɛn ku lala a mabia ŋɔ maa shɛm alizumma dali. Yɛn ku o la kur chuɣiŋgu, kur shɛli a nini ni neei a ni na ʒiinda ka bi ku daadam. Nyɛ ŋuna a tandali n-daa zaŋ a ti mali buɣili yini tu tɔha biri kɔŋ o nyaa dɔna nuu ni. Ustaz Ismail, chɛliya n taali paŋ ma. Chɛliya n taali paŋ ma. Zomiya yi Duuma Naawuni chɛliya n taali paŋ ma. Ni yi ni daa wum yɛtɔɣ shɛli din daa niŋ ŋɔ maa zuɣu, zomiya ti zaa nyɛvili ni be na so nuu ni ŋɔ ka chɛ n taali paŋ ma. Dama yi bi chɛ n taali paŋ ma, n yi kpi n ku nya gaafara. Zuɣu ka n di yɛn suya yi di chɛ n taali paŋ ma ni yi wum shɛli ni yi nya shɛli yi di zo ma nambɔɣu chɛ n taali paŋ ma. Ustaz Kamil, Musulinima n-nyɛ ti, ka Naawuni yɛli ni di bi tu ka ti gbubi ka taali. A yɛli ma ni ti chɛ a taali ti ni wum ni a tum tuun shɛli, ni ti ni ni nya ka a tum tuun shɛli, di zaa ti chɛ a taali paŋa. Tɔ! Maa ni tooi yɛli ni a bi tum man taali shɛli, ka tum ma taali. To amaa ni yɛn yɛla shɛm ni kaman din be ma ka n kpuɣili ka di nyɛla a tum ma taali ŋɔ maa, maa ni tooi yɛla ni n chɛ a taali. To amaa Abdulmalik bikpɛm ŋun gariti tooni m-mali ti kanna yintu a ni di so nyɛvili maa ka o mi bia ba leeg o ti chɛ a taali. Ustaz Kamil, a nyin Duuma Naawuni ni karigu O ni tumdi o tuma shɛm bee o a deei tabili ni naa ŋɔ ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, o naan saɣi n-yɛl a lala. To Abdulmalik ŋun Naawuni na bɔhir a maa, Din be duu ŋɔ Voli ŋɔ ni di tuhi ni mini a zaa goli ti maŋa kaman kpiimba. M mi bi yɛli ni bɛ ni ku ma alizumba dali zaŋ chaŋ a tiŋdali ka bɛ ku a gba. To din be di puuni nyɛla ya ti zaa yɛn chaŋla chiyaama. A nya o tii paai chiyaama. N Duuma Naawuni ŋɔ ku woligi ti ti zaa. Dinzuɣu man mi na ka yɛtɔɣ shɛli man guhirimi ni n dabisili paai, di tu ni a gba guhi ni a dabisili paai. Yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. Ustaz, ka wuma ka a chɛrisi ma ni a chanila kam ka ti lan yina ti bili zaya maa? Aʒia, yuŋ zaa niŋla yɛlli ŋɔ maa suhukpeeni hal ka zaɣisi niŋ ku yɛl a li. Hal ka bia ŋɔ ti neei ka di suhukpeeni maa bahi nyaŋ o. A bɔhaya. A nya saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti zaaha tarigi yi ba kana. N yɛli mi ya ti kpibu gba m-paana maa. Yintunima, bɛ gbaai Ustaz Ismail n-zaŋ o kpari bɛ sarika ni ka tom zali dabisi shɛli bɛ yɛn ku o ni alisumma shɛli din ku kanna ŋɔ yɛn zaŋ o mi yina polo ni nti laɣisi sokam n-ku o ka di nyɛla ŋun kam zaa niŋdi kuli ni o leei musulimi lala ka o soli ka o yɛn doli. A ni mi ka Ustaz Ismail o waliŋ kpi pumpɔŋɔ, di saha ti daɣ o dundoli maa, ti karim maa, ti niŋdi dolisigu shɛli maa m-booni niriba zaŋ kana adiini ni maa, musulinsi daadiini ni maa, di zalila soli maa. Ustaz, ka wula ka ti niŋ? Ajiya a bɔhiya, Ti ku tooi kɔŋ afa bihi anahi lala? Baabu, ti ku tooi kɔŋ afa bihi anahi lala? N Duuma Naawuni gaafara, bɛ so ŋun sa yɛn neei ŋɔ ti sa n-chaŋ kpuli nyiŋ nti zaŋ gari yintu. Baabu. Ustaz, n charim na wum yɛtɔɣ shɛli yɛn gbubi ma, ka n yɛn bɔhi a Ustaz, a Musulinnim n-nyɛ ti zaa? Ustaz, Afa Ismail mi ni chaŋ maa, Musulinsi tɔbu tuhibu ka o chaŋ maa. Ustaz, n yi dan maa yi kpalim bɛ ku o tɔbu maa ni, m paɣiri Naawuni. Ustaz, m paɣiri Naawuni ni Naawuni ni yɛn deegi n yi dan maa nyɛvuli ka deei la adiini soli zuɣu maa. N ni chaŋ na ni n daa ʒiya ti chaŋ maa mini n ni na nyɛ superstar mini shɛli maa superstar din labiya. Hajiya. Naawuni gaafara biɛɣuni ti sa n-chaŋ kpuli nyiŋ ka gari yintu. Ti danabin daa yɛli, Lumiya tibili Atakbir! Allahu Akbar! Ti danabin daa yɛli, Lumiya tibili ni balligu anni walau aya ni ti taamo tuutali ŋɔ ka o daa dii kuli nyɛla aya zaɣ yini. Shɛtɔni mi poti ni o birigi ti ka ti zaɣisi wun tuma tumbu. Shɛtɔni mi poti ni o ni birigi ti ka ti zaɣisi wun tuma tumbu yin tuya. Mabi manni chaŋ yin tuya ya. N-ti niŋ daawa di chamiya yin tuya. Mabi manni chaŋ yin tuya. N-ti niŋ daawa.